Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin şüphe ve vesvese ile ilgili düşünceleri oldukça derin ve etkileyicidir. İslam'a göre şüphe ve vesvese, insanın imanını sarsan ve manevi huzurunu bozan önemli bir durumdur. Abdülkadir Geylani Hazretleri bu konuda şu önemli öğretileri aktarmıştır. Abdülkadir Geylani Hazretleri, şüphe ve vesvesenin insana huzursuzluk ve endişe getiren ruhsal bir sıkıntı olduğunu belirtir. İmanın temelinde yer alan bu tür şüpheler, kişinin manevi yolculuğunu etkileyebilir ve onu Allah'a olan güveninden uzaklaştırabilir. Bu nedenle şüphe ve vesvese ile başa çıkmak, manevi bir mücadeledir ve doğru yaklaşımı benimsemek önemlidir. Abdülkadir Geylani Hazretleri, şüphe ve vesvesenin kaynağının insanın zihnindeki negatif düşünceler ve şeytanın vesvese verme çabaları olduğunu öğretir. Bu nedenle bu tür düşüncelerle mücadele etmek için Allah'a olan güveni artırmak ve doğruyu görmek için ona sığınmak gerekir. Şeytanın vesveselerine karşı Allah'a sığınma duaları okumak ve Kur'an-ı Kerim'i okumak da bu mücadelede önemli bir rol oynar. Abdülkadir Geylani Hazretleri, şüphe ve vesvesenin etkilerinden kurtulmanın yollarından birinin de doğru bilgiye ve doğru inanca sahip olmak olduğunu öğretir. İmanın temel prensiplerini anlamak, doğru inançlarla donanmak ve manevi bilgiyi artırmak, şüphe ve vesvesenin etkilerini azaltmaya yardımcı olabilir. Bu nedenle İslam'ın temel prensiplerini öğrenmek ve manevi bilgiyi derinleştirmek önemlidir. Sonuç olarak Abdülkadir Geylani Hazretlerinin öğretileri ışığında şüphe ve vesvese ile başa çıkmanın en etkili yollarından biri Allah'a olan güveni artırmak, doğru bilgiye sahip olmak ve manevi bilgiyi derinleştirmektir. Bu mücadelede dua etmek, ibadet etmek ve doğruyu aramak da önemlidir. Allah'a olan güvenimizi koruyarak ve ona sığınarak şüphe ve vesveseyle mücadele edebilir ve manevi huzurumuzu yeniden bulabiliriz. Bu konuda Abdülkadir Geylani Hazretlerinin öğretileri ışığında birlikte düşüneceğiz. Şüphe ve vesvese, hayatımızın her aşamasında karşımıza çıkabilen zorlayıcı duygulardır. İnsanın iç dünyasını sarıp sarmalayarak manevi huzurumuzu zedeleyebilirler. Ancak bu zorluklarla başa çıkmanın yolları vardır ve Abdülkadir Geylani Hazretleri bize bu konuda önemli tavsiyelerde bulunmuştur. İlk olarak şüphe ve vesvese anlarında Allah'a sığınma ve dua etme önemlidir. Çünkü Allah, dualarımızı işiten ve cevaplayan merhamet sahibidir. İkinci olarak doğru bilgiye ve doğru inanca sarılmak önemlidir. İmanın temel prensiplerini öğrenmek ve doğru inançlarla donanmak, şüphe ve vesvese ile mücadelede bize güç verebilir. Bu nedenle İslam'ın temel öğretilerini anlamak ve manevi bilgiyi derinleştirmek önemlidir. Üçüncü olarak şeytanın oyunlarını tanımak ve onun tuzaklarına düşmemek gerekir. Vesvese anlarında şeytanın oyunlarını fark ederek doğru yolu bulmak daha kolay olabilir. Bu nedenle şeytanın vesvese verme çabalarını tanımak ve ona karşı direnmek önemlidir. Dördüncü olarak Kur'an-ı Kerim'i okumak ve zikir yapmak içsel huzurumuzu yeniden kazanmamıza yardımcı olabilir. Allah'ın kelamını anlamak ve ona yakınlaşmak, şüphe ve vesvese ile mücadelede bize güç verebilir. Beşinci olarak manevi rehberlik ve destek almak da önemlidir. İslam alimlerinden veya manevi rehberlerden destek almak, şüphe ve vesvese ile başa çıkmamızı kolaylaştırabilir. İslam'a dair sorularımızı sormak ve manevi rehberlik almak, içsel huzurumuzu yeniden bulmamıza yardımcı olabilir. Son olarak, ibadet etmek ve sadaka vermek içsel huzurumuzu yeniden kazanmamıza yardımcı olabilir. İbadetlerimizle Allah'a yaklaşmak ve onun rızasını kazanmak, şüphe ve vesvese ile mücadelede bize güç verebilir. Değerli kardeşlerim, şüphe ve vesvese gibi manevi zorluklarla karşılaştığımızda, bu tavsiyeleri hatırlayarak içsel huzurumuzu koruyabilir
ve manevi gücümüzü artırabiliriz. Allah'a sığınarak, doğru bilgiye sarılarak ve manevi rehberlik alarak bu zorlukların üstesinden gelebiliriz. Abdülkadir Geylani Hazretlerinin şüphe ve vesvese ile ilgili bir sözünde şeytan, insanı vesvese ile meşgul ederek doğru yoldan saptırmaya çalışır. Abdülkadir Geylani Hazretlerinin bu sözü, şeytanın insanı doğru yoldan saptırmak için kullandığı yöntemlerden biri olan vesveseye vurgu yapar. Şeytan, insanın zihnine sürekli olarak kuşkular ve tereddütler sokarak, imanını zayıflatmaya ve onu doğru yoldan uzaklaştırmaya çalışır. Vesvese, kişinin kalbinde ve zihninde beliren kuşkular, endişeler ve kararsızlıklardır. Şeytan, bu vesveseleri kullanarak insanın imanını sarsmaya ve onu Allah'a olan bağlılığından uzaklaştırmaya çalışır. Vesvese, kişinin doğruyu görmesini engeller ve içsel huzurunu bozar. Abdülkadir Geylani Hazretlerinin ifadesindeki temel mesaj, şeytanın insanı vesvese ile meşgul ederek onu doğru yoldan saptırmaya çalışmasıdır. Bu nedenle Müslümanlar şeytanın bu tuzaklarına karşı dikkatli olmalı ve vesveselere kapılmamak için Allah'a sığınmalı, doğru bilgiye sarılmalı ve imanlarını güçlendirmelidirler. Bu şekilde şeytanın tuzaklarından korunarak doğru yolda ilerlemeye devam edebilirler. Bugün şüphe ve vesvese gibi manevi zorluklarla başa çıkma konusunu ele aldık ve Abdülkadir Geylani Hazretlerinin öğretileri doğrultusunda bu konuda önemli tavsiyeler paylaştık. Şimdi bu konuşmamın sonunda sizlerle birkaç son düşünce paylaşmak istiyorum. Hayatımızda karşılaştığımız her türlü zorluk aslında birer imtihandır ve bizi manevi olarak olgunlaştırmak için bir fırsattır. Şüphe ve vesvese gibi zorluklarla karşılaştığımızda bu imtihanı başarıyla geçebilmek için sabır, dua, doğru bilgiye sarılma ve Allah'a güvenme gibi değerli araçlardan faydalanabiliriz. Şüphe ve vesvese, ruhumuzun derinliklerine sızabilen huzursuzluk ve endişe duygularıdır. Ancak bu duyguları aşmak ve içsel huzurumuzu yeniden kazanmak mümkündür. İmanımızın sağlam temeller üzerine oturması ve Allah'a olan güvenimizin tam olması bu süreçte bize ışık tutabilir. Abdülkadir Geylani Hazretlerinin öğretileri bize şunu hatırlatır. Şüphe ve vesvese aslında şeytanın tuzaklarından biridir ve onun bizi Allah'a olan bağlılığımızdan uzaklaştırma çabasıdır. Ancak doğru bilgiye sarılarak, manevi rehberlik alarak ve Allah'a olan güvenimizi koruyarak bu tuzaklardan kurtulabiliriz. Sonuç olarak şüphe ve vesvese gibi manevi zorluklarla karşılaştığımızda içsel huzurumuzu koruyabilmek ve doğru yolu bulabilmek için Allah'a sığınmalı, doğru bilgiye sarılmalı ve manevi rehberlik almalıyız. Bu sayede içsel huzurumuzu koruyabilir ve Rabbimize olan bağlılığımızı güçlendirebiliriz. Rabbimiz, Rahman ve Rahim olan Allah'ımız. Bizleri imtihan eden ve her zorluğun üstesinden gelmemiz için bize güç veren sensin. Şüphe ve vesvese gibi manevi zorluklarla karşılaştığımızda bize doğru yolu gösteren ve içsel huzurumuzu korumamıza yardımcı olan sensin. Ya Rabbi, içimizdeki huzursuzluk ve endişeleri gider, kalplerimizi sana olan samimi bağlılığımızla doldur. Şeytanın tuzaklarından koru bizi ve bize doğruyu görebilmemiz için nuruyla rehberlik et. Bizlere sabır ve metanet ver, imanımızı güçlendir ve doğru bilgiye olan arzumuzu artır. Şüphe ve vesvese anlarında bizi sana sığınmaya ve dua etmeye teşvik et. Dualarımızı kabul buyur, Rabbimiz. Bize güç ver, içimizdeki huzursuzluğu yok et ve kalplerimizi senin sevginle doldur. Bizleri doğru yola ile, bizi sana yaklaştıran yolda ilerlet. İçimizdeki huzuru ve sükuneti yeniden kazanmamıza yardım et. Şüphe ve vesvese gibi manevi zorluklarla başa çıkabilmemiz için bize güç ver. Ey merhamet ve şefkat sahibi Allah'ımız, dualarımızı kabul buyur ve bize içsel huzur ver. Bize doğru yolu göster, Rabbimiz.
şüphe ve vesvese gibi manevi zorluklarla mücadele ederken bizleri yalnız bırakma. Dualarımızı kabul et, dualarımızı işit ve bizi doğru yola ilet. İçimizdeki huzuru ve sükuneti yeniden kazanmamıza vesile ol, Rabbimiz. Şüphe ve vesvese gibi zorluklarla karşılaştığımızda bize güç ver. Rabbimiz, dualarımızı kabul buyur. Bize içsel huzur ver ve şüphe ile vesvese gibi zorluklarla başa çıkabilmemiz için bize yardım et. Bizleri doğru yola ile, bizi sana yaklaştıran yolda ilerlet. Dualarımızı kabul et, ya Rabbi. Selam ve dua ile.